Reprezentante UNICEF Patrizia Di Giovanni relata situasaun labarik Timor-Leste ba Xefe Estadu José Ramos Horta, tersa-feira, loron 23 fulan Jullu tinan 2024. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru kortezia ho reprezentante UNICEF Patrizia Di Giovanni iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Patrizia Di Giovanni informa, aprezenta situasaun labarik hanesan rais badak, dezenvolvimentu labarik idade infánsia, edukasaun no mós kona-ba foin-sa'e sira-nian. No UNICEF mós fó apoiu ba governu Timor-Leste liga ho situasaun labarik Timor-Leste. No Prezidente Repúblika mós apoia másimu ba asuntu ne'ebé mak UNICEF aprezenta no halo ne'e. Mai hasoru Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ohin loron ne'e, atu ko'alia kona-ba buat pontu prinsipál balu, espesialmente liuliu kona-ba situasaun labarik sira-nian iha Timor-Leste. Liuliu kona-ba situasaun labarik sira-nian iha Timor-Leste, ko'alia kona-ba nutrisaun, ko'alia kona-ba rais badak, no mós ko'alia kona-ba dezenvolvimentu labarik idade infánsia, no mós dezenvolvimentu ECD, no mós ko'alia kona-ba edukasaun, ko'alia kona-ba buat oioin barbarak ne'ebé mak ko'alia hasoru prezidente, no mós ko'alia kona-ba foin-sa'e sira-nia asuntu. I prezidente hatete nia prontu atu fó apoiu ba asuntu sira-ne'e, no nia prontu para foti asaun. Ami-nia misaun iha Timor-Leste ne'e, UNICEF misaun iha Timor-Leste ne'e, jadi misaun para bele fó apoiu, prontu fó apoiu ba ita-nia governu Timor-Leste, kona-ba asuntu sira ne'ebé mak relasiona ho labarik sira. Em termos de apoiu ne'ebé mak UNICEF prontu para fó, UNICEF, por ezemplu, apoiu tékniku balu, mas apoiu finansiál ne'ebé mak fuan loos duni. Apoiu tékniku, em termos de IT, mas sin, hanesan para bele eleva kapasidade ita-nia ema sira ne'ebé mak iha ne'e, no mós ita rekoñese katak buat barak, progresu barak ne'ebé mak akontese iha Timor-Leste. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.